Нороволорун хеки сагасыр информационный береке хэнгэ тахартын көрөгө студия Алексей Семенов үлөлүйбим. Магнекул гастык беревит сүрүн чаарттан. Жокуске корокко уолоон ийит алан баран кырбаабыт жекергенттен аймак биле жана төптөрылары бары инстанциялары керелдер. Сирахан күргөмүнөн аммага быйыл түрдүн хэтте терлитте 2 күннөк Сирахан комуйга субботуникка таксыга. Үс қатын үрдінен жоғыз көтір ағалар бүгін көттілер. Верах министерсіта авиан мадилерванияға олырды күрәқтірейді. Ойыр бағарын сезонығар бәлімнені етінен әлелінел ақ бұынлары онын объектері айылға бағарыттан көміс күрген аммыт кәлім тәрәхін барар. Республикаға ойырға сыста тұрар 355 әлелінел ақ бұын бар, ұтылы бұд бәрбәркі кәмігер ордық әлбәқ кәхей кәбәйі сұнттар өймекен онын нүрбол ұғығар бәлетінне. Онын қазда административіне жылыны көбіттілер. Сунтарылығын көкіні сәрігер отыққар Сургут нефтегаз компания бұрдұр үлені үйтір бұланына. Промышыны бұл хаққыға ашыламавай амбардар оңғолланынар көхаған әттіктері оны қарайықтыра. Небі қостур Сургут нефтегаз компания Сунтарылығығар үлелебіте уанча сыл болла. Білігін көкіні сәрігер ікі бұрдұр станциялары тұтуға үлелейлер. Бұрдұр үлеға шламавай амбар тұтулан көхаған әттіктер онно мүнілу ақтыра. Бұ барығай үле тулалыр әйгеға жайыта қайдағай. Шламовый амбар и находящиеся в нем реагенты относятся к четвертому классу опасности, как я уже сказал, малоопасный классифицируется. Эта технология распространена по всему миру, как единственная эффективная, экологически безопасная технология при строительстве скважин. Сургут нефтегаз терілтеті өпсайы түйет сұлай ағығын бес ғалақ сиритаян үләні ұйтыр. Манна чағынай жоннор бұл турседдері әме қабылдар. Бүгінгі күнге промышленай отқоуды қомую айылғаны түрігер түйері боп простара ұлыс қас берді олықтағын долғытар. Шлама бай амбардар капитальный строительство бұдақтар. Оны жеңінен 6-11 кәнеттен әді оқтара специальный полигонларға қостынан уже он идиллих тахти. Площадканы тутуга бурдаһыңа онтон да атын үлелерге барыта сүйүс кихи үленнен каччылыга улус баһылыга Анатолий Григорьев олохтох кадрдары уонна сунтарга бар туту компанияларын кытта бирге үлелерге эти киллерде. Бу публичный слушание түмүгүнен протоколга кирдилер бирге общественниктер кытта уонна хамтар улугун халымтатын кытта тахсан бу буровой станциялар көрөһүн билеһин кандагы лидерлерин чинчеһин кирде. Шламавай амбар качысты балақтық тұтулуын нада. Онына тұтулан баран кемегер сабылдықтақ. Әппетнеғе соқсыған астаққа айылғаға тулалыр әйгеға оқсута улақан болон сөп. Онын олықтоқтыр ұйтылар үлелері контролға тұтарға тұрорсалдар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Жокускай корокко уолоон ийит алан баран кырбаабыт жекерген тула үгүз видеого усту уонна эхитнери социальный сети муонна сонун кеңи таргаттар сиреэстибелеринүңө тагыста билигин уолаттары хаан уруу аймактары жактар эбелеригер биэлери ситиэрге ылыста уолаттары кырбаабыттарын туунан сайбылыня килбитинен изделүү органдара бербеэрки ыытан сагалатылар. Сыл сағалын ұйғаттың республикаға клер сүрбе өз кейіні стата, мантан 14 түбәлті аспыт неделіға білетінне. Гигиена оны эпидемиология кейінен лабораторияттығар кейіттен онына ұттартан ұлы бұд барта 12 үйіні чиншеділер. Ол түмінен кейіттен ұлы бұд өз клер энцефалитта болар бұғарылы бұд вируста бір келеге Приморская крайтан ауыбыттар. Атын түбәлтелер таттылығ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 
ахалга сайынгы кемге бары тәлетелер 2 күнне асыботуникка тақсан Сирхан комьяқтақтар ден жағалтарды. Баратолуска төрді әтті тәлетті қабылынна Сирхан комьяқтақ сыбыт үлеттерге тәлетті салайшылары үлі күннен ағын қамна сонынан қалықтан ден әтілдер. Сирхагар көх, луқ, қаптаға, смонеғон, отон, жеден, сүгін она долуғына кейді. Қаз білді тәлетті 10-тінші солковай сумалақ Сирхан комьяқтақ. Арасырхан уйықта материалы өрі көтіқтірін үрдігі тәстерге тек сери ұсты күлі. Мандық түбікті құлі үлі ғасыл жар Кранавшик жон бүгін иделі ағбраханиктарын бәлетілдер. Бүй кәрсіпен емін опытта Кранавшиф Елена Сафронованы көрсен үлі үмпінтен бүгін білісті.
Хасемис юхинен туонна яханнах, ырхан тас плиталары, улхан кран, мектетигер түймәшік керете, чепчекетек өнділ қалланға үрік өтіқтірір. Иди көрді қосы дұргу, әтті қадебін. Онтын тұтулете крановшиге суық, бейді жас садаммат. Оты тағы сыл болла Елена Сафронова темир краны үйіріяқтік салайбыдан. Сымара тасыға бетон әркеннер шлакоблоктар, сұрағыр кумақтақ күллар. Ол барыда Елена намчы илейтінен үрдік әтәстерге сағыланар. Хаңа өлелік әлбіпітер, онны 5 әтәстәдейлері тұтар әтівет. Кракраннар баллар әтілер, кібіз тоденнер. Постепенно 9 әтәстәдейлері тұтан кирам бар бұппыт, онны уже кібіз 160 тен краннар кәлбіттірі. Улахан тулур надо, улахан внимание, экстремальный уле. Көтөктүрөрү болбатах туох бар куругу сүйөкэйин сыгарыты кеккел чууру крановшик булчут керете крагы карактак сылбырга туттуулах булуктак. Онтон ардыгар күнгө 500 тонна тие материал участокка тагылдар. Де бу билигин Тургенев улусатыгар тоосу тесте жени тутууга улахамна стигинен алар. Бу крановшик 300 тонна яхнак шлакоблок сагламытын өрөкөтөктөрөн үйе аксыз этеске таарын уруктак. Билигин кран сервистерилтеге 4-нче крановшик үле үйүгөр сылжар. Киллерден тарбакка баттынар жонтон бирдестире бүгүнгү сюжетпыт героям. Чакчыда да Елена тутуу туллар тутага. Сорогор лох токтоо бакка эбетте ук месте тиер кабинеттер эбеттир. Үйлө бара турар. Тиер бириметэ да ук бала. Сага бит ара болла эта. Эжи бит премьер бола. Үтчөчөн эжи керете саныр берниле аулете чурапчыттан төрүттө. Сайдан гал далбар хотуна эягас эбете. Кыры уола иетин суулун солон крановшик идетин талбыт. Же итинник Елена Сафронова күн ахсын кирилиеги сыйдамлык ыры дабаян 6-10 метр үрдүккө краны үлөтер. Ол ахсын жокускай керек өстүүдө ытыска урбут курдук арылдар. Кийин куаракка таас тутуу бийиптен бир жендеен иер. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Жокускай. Гагаринская округка бар километр аңарустала улусага суканнан сүйрүгө Россия сүмердеми командатын челлене сүйрүгө кайгырга спортмастера марафонец Николай Матитов атын иңердилер. Мене хангала сөйлөчөйттен түрүттөх сахан орудун андойдуга атырдыбыт биллилек сүйрүк РСФСР чепчек атлетикага гамына республика кайгырга спортун мастера Николай Матитов бары боллор 6-10 эре таксыбыт болуп өтө. Кени саахын тухары ты кайстыбатын техникумугар оголору спортко хуйбута. 2-нче сыллакка Николай Николаевич Европа чемпионатыгар суукка эгер 204.5 километр сүйрөн историяга кирбите. Вот дик нах сахалы майгалага текени. Окудук нахкин кин көксүлөр, на спокойно, кырады мыттыбат долгуй бат. Он күстө ханалага те, унан хагым нагас. Наха зор что ту харете, ону бихи көрөм ми теме балтыбынан нар батыгындарын эмес сүйрөр сүйрөр дебит. Кени катары чоба преподаватель дилдер, олор бары өбүлүлөр, студенттер. Николай Кергенинен аналын Гагаринска округка бир бастыгынын олоксуй буттара. Же туттан бур-бур-буру тахаран олор буттара. Отчаларга уот да газ да суох сирегер Николай сүйрөн көтөн аан маңнайгы трансформатордары туруортар бута. Ол кэнне тута округ кенген олоктоктор элбен бар буттара. Онон жон мақталынылы бұт спортсмен сырдык атын уйеті тәрі, жон серге туруорсан округ бир сүйрөн улусата Николай Матитов атын сүйтті. Сан аттам от улусса, Багарда масына киритегер, скорая помощь киритегер, ин бартер тухала улуса болар, онна то биге жом мот бокора кекире хеннера хүрүн холлары болар. Онна итаат ингерилинне, онна тие Канада 200 такса кехили баттабыта. Маны серге Николай Николаевич төрөбүтөл чөйгер сыллата кине атынан сүйрүүгө күрөктөһү ытыллар. Онтон үлелебит камсабыты кайстыбатын техникума манны күрөгү бастыгы курус оголорго ананы ыпыта номну ыраатта. Итенне бу техникум спортивный салата кине атын сүгер. Онон үтүү кие аата оңорбута туппута сетиспите үйелерге муллуу сууга кенчаричет өйдүү саны колобур оңостасылжа. Елизавета Васильева, Баглай Пасельская, Георгий Григорьев, Саха телевидение, Чукускай.
Оқшы Степанидар Тахинова аңды дере көрдің ұлықтақты. Дұрубиларына қачықта жоңғары сесімердемін қамададың челені. Биометрден 216 тұйын оңырын 237 сәтті өш көнілі. Нидерланды Хертоген бош көрәтігер болы тұрар күріқтәхи, кәлер сылғы Токияға болар, Паралимпийске ойнуға сүймерді түйімі болар. Бүгін үс қатын үрдінен жоғыз көтер алылар көттілер. Ол күрдігірін тұнақ үйіғі қытырлар серігер өтігер, өйірақ министерісін бірігер, олырғы республикатаға Авиам Аделиеровани күріға тәрелінне. Иван Яковлев, Салғыр. Бүгін үс қатын сирі оты көтер балхаға көбіл ұйдам. Бұ кешігілігін тұрар сөмелеттірі оғылар барытын бейлері тұтан қабан оңыр бұттыр. Усалдың ұлығын мүрітегі олан гимназия үйерін әтшілері сөмелеттірін көтуті өғініне бәрі беркілігін көрілдір. Ақсыз класс үйерін әтшіті Гена Кириллов радиянан салалар көтер алын тұр Там мен бұл радио проблем айтығы үйді алды. Оттың бұл қатастыр сүйіне лұқан сөмелеттірі салғыңы көтен тақсан қаздар керен ордым. Бұл сөмелеттірі Роберт Бинакуров 2 сұлыстат оңыр бұд, кені бүгін сөмелеттін аң бастықтың көтетен үйеруте көз. Устық әл бәқмінді бұл сөмелеттікі. Барыта да устық тек қағып. Аңардас бұл физуляғын қағаргадағаны әнеркәл бәқ Матекондолалары нейінің ұрғы. Қырасқалырғы да анығын беремеметі бар бұда. Көтер алыры таңар олы сұстық, оның болғымталақ үләне тұлғырдақ болуыны әрер. Күрекқа күттір тұғыттан оғылар сылын неттен білімден міттір. Оңағыр бұл маңы барыстой сөмелі өте оңыр ұрғы бұға қолуен бір неделі баранар маңыға сөмелі өтін көтір траекториятын тұғылу чоттабы таққына сөмелі өткіттен бірді матыққын сөп. Сылттан сыл бағалақ оға үксән ерден ұйатшылар белетілілер. Олар әрі өп қарчы қырымчығыттан оны дәләғ жон соғыттан сұрақ ұлыстарға авиамоделирова не күрғуға олығдаған соқ. Үрікку мотордар, әті сәбеске кәріне мотордар, мотордары моделлерін российский заводтар оңырбақ болан қалылар. Ол ең балағына бұл үбілейхенері болбақ кәтсі модели көрдіңін әлбақ әлейі көрдір. Күрақ 2 күн ұстата салғанан бары. Оныға қай қаманды күйісті аға намыны білібден дәйін техника мағығырар түген әлбәқ. Оның сарсыңы күн әлбәғі бұхары. Оттың күттәчілер бұхайыр ұлақаның ардыра инеке ұлақтырын авиацияны күттәт сетім нербағалақтыр. Иван Яковлев, Джолсын Акендев, Саха телевидинета, Джокускай. Соның мәл сетіндік әтәңгі олың күрсеққа дері.